asawaḍ i Mass Ǧamal Lasiḍ. Tanemmirt. Azul merra fell-awen. Ass-agi, tinnubga n wass-agi, tamezwarut ad s-nini tanemmirt i urgaz d aɣ-d-iɛerḍen. Tinnubga n wass-agi, nnan-aɣ-d i wakken ad d-nemmeslay ɣef usefru, ɣef tmedyazt taqbaylit, gar zik d tura, neɣ akka, Murad? Entre modernisme et, neɣ la poésie kabyle moderne. Voilà, ad nkemmel kan awal d-newwi i ṭumubil. Nella nemčaqlal nekk si ṭumubil, Murad yeqqar d akken ad nhedder f yiwen usefru n Lewnis Ayt Mengellat. Awi-yaɣ-t-id a Murad s teɣri-nni-inek. Tecfiḍ? Tecfiḍ leḥyuḍ mi bedden, ttqasamen di tafat. Asmi ɣlin tḥedreḍ-asen, ǧǧan abrid nwala-t. Tecfiḍ i wid ikerzen lexla s tidi-s yefsa-t, d akal i t-id-yessekren i yezzin fell-as yečča-t. Tecfiḍ i wid yekkaten. Nwan lǧehd ur yettfat. Ttuten tḥedreḍ-asen, yal wa lmektub-is yeẓra-t. Yal wa lmektub-is yeẓra-t. Ma d asefru n Lewnis Ayt Mengellat. Mbeɛd keččini tewwiḍ-aɣ-d yiwen usefru. Atan tura nekcem di le sujet. Ala, direct. Direct. Terriḍ-iyi-d awal a Ǧamal, maɛlic. Ala, direct, ur tecliɛeḍ ara. Ur tecliɛeḍ ara. Madame Kerja. Amek yettwali zik umedyaz lɣerba d wamek i tt-yettwali tura. Neddem-d yiwen d asefru, c'est un poème anonyme. Anonyme. Llan wigad yeqqaren Si Muḥ Umḥend, yenna-yas aql-i di Burǧ Buɛririǧ, Rebbi yettferriǧ, d ameḥbus mebla ssiyya. Yenna-as lqut d amessas, ɣef Rebbi nḍa-yas, leǧwaz-iw d lbaṭaṭa. Yenna-as i tqadumt lɛar bru-yi meqqar, teẓriḍ ur m-zmireɣ ara. Neɛreḍ ad ncudd asefru-agi, amek i yettwali zik umedyaz lɣerba, d wamek i tt-yettwali tura. Neɛreḍ nemqalac nekk d Ǧamal Lasab, yenna-yak d wagi moderne, mačči d wagi n Ayt Mangellat. Voilà. Yenna-yak d wagi i yellan moderne, mačči d wagi n Ayt Mangellat. Nekkini, pour moi, Ayt Mangellat, deg usefru-agi, c'est un poète ancestral. Alors, d asefru i d-yekkan si zzman aqbur, d asefru i d-yekkan si zik n zik n zik n zik. Voilà. Par contre, asefru-nni nniḍen, winna anonyme, d'ailleurs, lukan nekk yid-s, yeɛni, nemxallaf. Ma yelha, nemxallaf, mais neqqim d irfiqen, non, on va pas s'entretuer. C'est-à-dire, lxilaf-agi-nneɣ, justement, i d aɣ-yeǧǧan neddukul. Axaṭer ma yella ad hedreɣ i bunadem ukud ddukkuleɣ yal ass, d ṣṣut-iw ara d-yettuɣalen, nekk déjà kerheɣ iman-iw. Alors ma yella rnuɣ ula d imeddukal-iw am nekki, hein? Donc c'est cette différence-là qui nous enrichit un peu. Et netta yeqqar, c'est l'inverse, c'est-à-dire le moderne, c'est l'ancien. Qu'est-ce que l'analyse des deux textes, lukan yeɛni neṭṭef sin yeḍrisen, ad nwali d iḍrisen, nwali imeslayen yesɛan, imeslayen yellan ɣur Lewnis At Mangellat d imeslayen n wakal, n tqaɛet, igenni, n taddart. Akken d as-yenna Mulud Mɛemmri, ce sont les mots OTS, hein, ce sont les mots de la tribu. Le feu, l'eau, la terre, les quatre éléments. Ce sont les choses les primordiales, essentielles, qui n'ont pas d'âge, mais qui viennent du fin fond des âges. Ça veut pas dire que c'est pas beau, au contraire, c'est d'une beauté extraordinaire. Ḥemmleɣ même ad as-sleɣ, ḥemmleɣ ma ad t-id-iniɣ, ḥemmleɣ ma ad as-sleɣ. C'est quelque chose qui nous renvoie ɣer yiwen n zzman, ur neẓri ara d acu yesnehzamayen deg-neɣ ma nsel, par exemple, ya times d yiɣed yerkulli, je ne sais pas qu'est-ce qui bouge à l'intérieur de moi. Tiɣest d iɣed yerkulli, je ne sais pas ansi i d-yekka, ansi i d-tekka tfuɣalt ara d-yersen fell-ak ma tesleḍ i umeslay yecban wa. Certains psychologues arrivent à expliquer la chose. Ça vient du fin fond des âges, de la mémoire collective de l'humanité. Axaṭer nekkini ɣas akka d amdan, meɛna wwiɣ di ccfayat-iw, mačči ḥala ccfaya-w nekk. Wwiɣ ula d ccfaya n jedd n baba-tsen n baba-twen yakk, yakk d ccfaya n jedd n baba-tsen n baba. Asma taqbaylit, tella nettmeslay. Ccfaya n lejdud-iw. Faut y aller doucement. C'est-à-dire, j'essaie un peu d'imiter, c'est quoi le choc que j'ai eu asmi sliɣ i jeddi Ɛmer ass amezwaru. Icebba-yi-d Rebbi, c'était un extraterrestre. Je vous assure que la première fois où j'ai vu, d'abord je l'ai vu, fell-as yeɛfu yerḥem aseggas-agi, il avait une manière de parler de choses profondes, yettmeslay-d ɣef kra n ṣṣwaleḥ, d ayen yellan, mačči kan d tabaḍnit-ik a bunadem, d ayen yellan deg wul-ik, tikwal theddreḍ-tt kan i yiman-ik, fu ma tettagadeḍ. Netta ass-nni yuli-d sur scène, yebda la ɣ-ten-id-iḥekku, fu ma netta tiɣri tella, u yessen amek ara yemsel awal, d amedyaz i yella. Donc le genre-agi d'expression, jedd n baba-t, et cetera, il savait manier taqbaylit de cette façon-là pour choquer un peu. C'est aussi pour attirer l'attention, c'est pour dire, ah, je connais ce que. Et donc on a l'esprit un peu plus en éveil. Ça, c'est une petite diversion. Et donc, il y a une poésie qui en appelle aux choses n zik, n zik, tin taqburt. Tella yiwet la poésie, ça veut pas dire diri-tt, ça veut pas dire tecmet. Mais d asefru i yessawalen i yimeslayen n wass-a. Ad d-tafeḍ deg-s tella la gare, tella tmacint, tella lbaṭaṭa. Est-ce que vous vous imaginez Lewnis Ayt Mengellat ad yessexdem ameslay n lbaṭaṭa deg usefru-s? Yella wasmi i yessexdem lbaṭaṭa deg usefru-s Lewnis Ayt Mengellat? Jamais. Ça risque pas d'arriver. Sauf dans le prochain album, peut-être. Ma yella ur tt-yessaweḍ d ameslay. Donc ça va être un défi qui va être relevé. Et il pourrait le faire, étant donné le génie de l'artiste. Et donc parfois la modernité, ce n'est pas une question de date. Ce n'est pas une question de date. On peut être très ancien et moderne, moderne à un point extraordinaire. Je prends l'exemple n Ccix Muḥend. Yella yiwen usefru nḥemmel-it aṭas nekk d Murad, nettɛawad-as-d yal ass. Ad wen-t-id-awiɣ akken t-ɣriɣ di poème, non, yenna-yas Ccix Muḥend, seg ad nehder fell-as. D'ailleurs, d le livre i d-yulin ɣer ṭumubil. C'était pas prévu ad nehder fell-as. Bon, les choses, écoutez, ou vous êtes poète et vous croyez en ces choses, ou vous ne l'êtes pas et vous aurez perdu beaucoup de choses, je vous l'assure. Aḥeqq Rebbi, yenna-yas Ccix Muḥend i d-irekben ɣer ṭumubil weḥd-s. Neḥbes-as i yiwen deg ubrid par stop, yewwi-d awal. Mais d taḥkayt aḍen, akken ara. Yiwwas iɛedda umeddaḥ di taddart n Ccix, ileḥḥu, yekkat, icennu, yeqqar-as: Lawliya anida ttilin, ha-ten deg udrar ɛussen, s wallen i d-nudan tamurt, s uḍar ur tt-id-ɛfisen, s ifer d tagut ɣef wul, d kra i la tt-id-yesdaren. Yenṭeq ccix ɣer ɣur-s, yenna-yas: Ala a mmi, sya d tasawent, mačči akka ad as-teqqareḍ. Yenna-yas: Anɛam a ccix, ihi amek? Yenna-yas: Sya d tasawent qqar-as: Lawliya anida ttilin, ha-ten deg yexxamen-nsen. Ay imjuhad ɣef lɛayal, wagad ittaǧwen nefqen, ceččen leḥbab d imawlan, ifen lḥeǧǧaǧ ma cewqen. Je peux vous assurer que c'est une parole d'une modernité, d'abord pas facile à appréhender en 2020. Axaṭer elle résume, d asefru i yellan d agzul, un résumé d'une philosophie, n tfelsuft. N tfelsuft i ɣer mazal ur tessaweḍ ara ass-agi, mazal talsa tettkerkir bac lukan ad tefhem nnefs n wayen i yellan deg-s tfelsuft-agi, balak ad neffeɣ si ṭṭlam ar tafat. Donc, pour moi, la modernité n'est pas reliée. On peut tomber sur un poème du 16e siècle, du 13e siècle, et qui est d'une modernité extraordinaire. La modernité, c'est la thématique. La modernité, c'est ce qu'on, c'est l'approche, le regard, l'angle de vue. Kul yiwen amek i yettwali, amek i yettwali ddunit, amek i yettwali timsal, amek i yettwali tilufa. Wa afennan, amedyaz, neɣ ma tekkreḍ ad txedmeḍ asefru, am wakken i asefru, neɣ turiḍ aḍris, neɣ un auteur, un écrivain, neɣ la littérature en général, la poésie en particulier, tareṭṭalt n wallen. Ad k-reḍleɣ tamuɣli-w bac ad twaliḍ tamsalt amek i tt-walaɣ nekk. Tikwal neddukul akka d yimdukal, nettruḥu, twalim, par exemple, di escapade, escapade-agi d tisensar. Ad tennesreḍ seg umkan, ad truḥeḍ ar wayeḍ. Ad nenzer, ad nɛeddi deg walbeɛḍ imeḍqan, ad nɛeddi di ssuq, neɣ ad nɛeddi deg walbeɛḍ imeḍqan. Mbeɛd ad d-aruɣ akkagi, ad d-sxerbubceɣ cwiṭ n uḍris. Imeddukal-iw qqaren-iyi-d, ad as-tiniḍ mačči yid-neɣ i telliḍ. Ɣas lliɣ yid-k, ad k-fkeɣ tameẓẓuɣt d nnefs. Ad k-fkeɣ tameẓẓuɣt d tlata terbaɛtin n tmeẓẓuɣt. Meɛna ad ǧǧeɣ tarbaɛt n tmeẓẓuɣt ad tsel i wayen nniḍen. Ad k-fkeɣ allaɣ-iw irkelli. Ad ǧǧeɣ seg cwiṭ n weḥric akkagi wakken ad iwali ayen nniḍen. Peut-être llan wiyaḍ ad k-inin, comment se fait-il? Il y a un moment où l'on devient poète. Tout le monde peut devenir poète. Mais tout le monde n'a peut-être pas le temps bac ad ijbed lefra aman. Ḥbes kan, lleqṭa-agi telha, rǧu ad s-ɛawdeɣ tamuɣli, neɣ rǧu ad cfuɣ ɣef wagu-inna, neɣ rǧu ad cfuɣ ɣef lɛebd-inna, neɣ ɣef wawal-agi sliɣ, neɣ ur teẓriḍ d acu, quelque chose va attirer votre regard et vous allez essayer de partager ce regard-là, une sensation, quelque chose. Je me souviens d'un texte de Kateb Yassine, c'est, wallah ma cfiɣ ma netta d Ǧawut, neɣ c'est, lmuhim, c'est une interview. Yenna-yas, je me souviens très bien du moment où je suis devenu poète. J'étais très jeune, j'étais avec mes parents, nous marchions le long d'une rivière. Puis, tout à coup, je me rendis compte que le ciel était d'un bleu parfait et que la lumière se reflétait sur l'eau de la rivière et que ça formait comme une coulée de diamants. Et puis je regardais autour de moi et je vois des fleurs, de l'herbe, des papillons, et ça continue. Et c'est là que je me suis rendu compte que j'étais poète. Et depuis ce jour, je suis esquinté. Il a été, iḥemmel-it le mot-agi, esquinté. Et depuis ce jour, je suis esquinté. Yejbed lefra aman. Ɣas akken yedda d baba-s, yejbed lefra aman, bac akken ad yawi tamuɣli i wayen akken i iwala. C'est ça, à mon sens, la poésie. Maintenant, la façon de le dire, tessemxallaf seg uɛerḍa. Mais d acu kan a Murad, waggaden i k-yeqqaren, ah, moi je suis moderne, asefru nekkini ur yeḥwaǧ ara lqafiya, tameɣrut, ur yeḥwaǧ ara lmizan, neɣ akini nekk ur xeddmeɣ ara 5-7-7, neɣ ur xeddmeɣ ara ceci neɣ cela. Bac ad tessawḍeḍ ad terẓeḍ leqwaleb iqdimen, ilaq ad ten-tissineḍ. Asmi ara tissineḍ leqwaleb iqdimen, tmaîtriseḍ-ten, txedmeḍ yes-sen, yeffeɣ-d wayen icebḥen, tkecmeḍ daxel-nsen, tessneḍ-ten. Tzemreḍ ad ten-id-terẓeḍ si daxel. Leqwaleb iqdimen ur nettruẓuḍ ara si berra. Rẓ-d leqwaleb iqdimen si daxel. Beggen-d belli tessneḍ-ten, tmaîtriseḍ-ten, txedmeḍ yes-sen. Yeffeɣ-d usefru-k yecbeḥ s tmeɣrut taqdimt, s tɣessa, le squelette-nni aqdim. Imiren ma teffɣeḍ tewwiḍ-d d amaynut, lɛeslama. Lameɛna mačči win yekkren ad ak-yini wagi d asefru, ah, nekk ur xeddmeɣ ara s leqwaleb iqdimen, wid-nni yuli-ten uɣebbar. Voilà. Et j'invite Mourad à me couper, parce que moi, je zemreɣ ad tt-kemmleɣ akka kan ma tella azekka. Azul fell-awen, mselxir fell-awen. Nekk mačči d amusnaw, je ne suis pas universitaire, mačči d asdawan, d asdawan deg wayen nniḍen, mi di ḥaǧa n tmedyazt-agi xeddmeɣ s wul-iw. Ssarameɣ s iḥulfan-iw, s wayen ddreɣ, s wayen walaɣ, s wayen ssawḍeɣ ad issineɣ. Ssarameɣ ad nili fessusit fell-awen, ad nili am lemleḥ. Ass-agi ad nerr tajmilt i yiwen umedyaz, akken i d-yenna win iḍelli, c'est un personnage atypique. Jeddi Ɛmer d yiwen qui a déchaîné, d yiwen i yerẓan akk leqyud i tmedyazt taqbaylit. Je le dis, nekk ttwaliɣ c'est une sommité di tmedyazt taqbaylit. Ar ass-a mazal ur t-fhimeɣ ara. Lḥiɣ yid-s, ddiɣ yid-s, nsiɣ deg uxxam-is, yedda yid-i s axxam-iw. Ar ass-agi ur t-fhimeɣ ara. Ma ara d-nehder ass-agi ɣef tmedyazt tatrart, yiwen am Jeddi Ɛmer, ur d-qqareɣ ara kan tamedyazt tatrart-agi, tamedyazt nnig tilawt. Qbel akk ad bduɣ awal, ad neɛreḍ ad nesqerdec yiwen usefru n Jeddi Ɛmer. Xaṭer asefru ur yebni ara ɣef imesli kan, ur yebni ara ɣef wawal kan, ur yebni ara ɣef tugna kan. Asefru yebna ɣef aṭas n ṣṣwaleḥ, ilaq ad tent-nḥulfu, il y a aussi le lyrisme. Ilaq mi ara d-nɣer asefru, ce qu'on appelle l'originalité. Ma d-nehder ɣef la modernité, Ǧamal, ur d-iqqim ara akk ad bɣan-iyi bniɣ di tmeɣrut, neɣ deg imesli, neɣ deg ufyir, neɣ di tseddart. Yella wayen yugaren akk annect-a. Bac ad tḥulfuḍ, est-ce que un poème d apoème atrar neɣ d apoème aqbur, il faut l'analyser. Le défaut-nneɣ s Leqbayel nekkni, des fois, on s'intéresse beaucoup plus à l'euphorie, neɣ à la musicalité du poème, on oublie le sens, on oublie les images, on oublie les idées que véhicule le poème. Tura, s leqder d ameqqran i Jeddi Ɛmer, ad t-yerḥem Rebbi, ad neɛreḍ, parce que bac ad issinen medden d anwa-t Jeddi Ɛmer. À travers asefru-agi, nezmer ad nejbed aṭas n lexyuḍ, neɣ aṭas n wudmawen n la personnalité n Jeddi Ɛmer. Jeddi Ɛmer, il s'interroge. Wissen d acu i d ddunit? Yezmer lḥal d nekkini. Nekk ur ssineɣ ara iman-iw, iman-iw ahat yessen-iyi. Wissen d acu i d ddunit? Yezmer lḥal d nekkini. Nekk ur ssineɣ ara iman-iw, iman-iw ahat yessen-iyi. D acu-tt tagi a Ǧamal? Dagi c'est la recherche du soi. D yiwen n bnadem yettnadin iman-is. D yiwen n bnadem yettnadin ad yefhem l'environnement-ines, il veut se situer di ddunit-agi. C'est grand. Wissen d acu i d ddunit, yessaweḍ armi yekkumpari, yemgarad netta d ddunit. Wissen d acu i d ddunit, yezmer lḥal d nekkini, nekk ur ssineɣ ara iman-iw, iman-iw ahat yessen-iyi. Nekk, ar tura aql-i kan da. Bon, mi d-nniɣ nekk ur ssineɣ ara iman-iw, iman-iw ahat yessen-iyi. Le phénomène-agi qqaren-as, c'est la métempsycose. La métempsycose, c'est quoi la métempsycose ? C'est la confusion de deux âmes, de deux esprits dans un seul corps. Yak akka? Ahat kenwi deg uxxam, tameṭṭut-is neɣ arraw-is, ahat même nekkni i ixulḍen Jeddi Ɛmer, nettqar-as argaz-agi yettwazdeɣ. Ha? Akka neɣ ala? Neqqar-as yettwazdeɣ, ur t-nefhim ara, balak nettak-as-d d'autres interprétations, or que Jeddi Ɛmer, c'est une valeur yesɛan. Yettḥulfu des fois une confusion de deux âmes, n snat terwiḥin deg yiwet n tfekka. Ad ikemmel Jeddi Ɛmer, ad s-yini nekk ar tura aql-i kan da. Tazmert iḍarren-iw tesɛa lḥedd. Nekk ar tura aql-i kan da, tazmert iḍarren-iw tesɛa lḥedd. C'est une prise de conscience i yesɛa Jeddi Ɛmer. C'est une intuition. Yeẓra belli tazmert-is, c'est la modestie, c'est l'humilité. Yeẓra belli tazmert-is tesɛa lḥedd, yiwwas ad yekfu, yiwwas ad tekfu tezmert. Wa ad awen-d-iniɣ, Jeddi Ɛmer d yiwen i d-yennan nekk ad mmteɣ, ad awḍeɣ 70 sna ad mmteɣ, akka neɣ ala, madame? Yenna-k nekk si 70 sna d asawen ur yi-ttraǧut ara. Nekk akka aql-i kan da, tazmert iḍarren-iw tesɛa lḥedd. Iman-iw amzun iruḥ, mi nniɣ aql-i ad d-yenna ruḥ-d. Yiwen bnadem yettnaɣen d yiman-is. Yiwen si am wigad ixeddmen lyoga, les sorties de corps. Ma teslem lyoga, c'est la concentration. Ad twalim Jeddi Ɛmer, ayen i yessexdam, d acu n wallalen i iqeddec deg usefru-ines, c'est pas du n'importe quoi, ay atmaten. C'est un poème plein de lyrisme, plein de réalisme aussi, plein de surréalisme. Iman-iw amzun iruḥ, mi nniɣ qqel-d, yenna ruḥ-d. Amzun gar tuɣalin d rrwaḥ, neɣ rrwaḥ d tuɣalin, ur yella kra n wemyarad. Dagi, meskin ɛerqen-as les repères. Amzun gar tuɣalin d rrwaḥ, neɣ rrwaḥ d tuɣalin, ur yella kra n wemgarad. Ma teqqimeḍ à la croisée des chemins, tu médites, ad tettwaliḍ la société-inek s anda tewweḍ. C'est des sentiments, c'est l'originalité i yellan deg usefru n Jeddi Ɛmer. D ayen nekkini, d ayen i d-yessewhamen, ẓidit mliḥ isefra-ines, xulfen-aɣ akk, akken i ɣ-ihwa nessefru, meɛna bac ad naweḍ la maturité, on n'a pas accès à la sagesse n Jeddi Ɛmer. Kan akken zziɣ s weɛrur i lmeɣreb, iman-iw yeẓẓul lɛica. Ḥkiɣ-awen taqsiṭ-nni n lweqt iḍelli. Kan akken zziɣ s weɛrur i lmeɣreb, iman-iw yeẓẓul lɛica. Parce que dagi, Jeddi Ɛmer yettwali iman-is, yettwali ddunit tikwal d nettat i ɣ-yezzuɣuren. Yettwali d ayen ur nettwali, parce que qqaren-ak le poète, c'est celui qui aperçoit les premières lueurs du jour. Ad iwali flou, mi yettwali lexyalat. Kan akken ẓẓulleɣ, kan akken zziɣ s weɛrur i lmeɣreb, iman-iw yeẓẓul lɛica. Twalam kra n tugna, twalam kra n la métaphore, twalam kra la conception i yesɛa Jeddi Ɛmer. Dɣa, seg wakken, si tizzelgi n ṛṛay-iw, i s-id-ufiɣ abrid yeḍbeɛ. Si tizzelgi n ṛṛay-iw, i s-id-ufiɣ abrid yeḍbeɛ, son expérience dans la vie. Jeddi Ɛmer, mačči akka i yella, ur yelli ara d ameẓẓallu zik, neɣ? S tizzelgi, iruḥ i yiwen n lweqt, iruḥ akka i cwiṭaḥ, d'ailleurs ur yezwiǧ ara zik, si tizzelgi n ṛṛay-iw, c'est-à-dire d yiwen n lɛebd iɛeddan fell-as, yesɛedda di tudert-is. Si tizzelgi n ṛṛay-iw i d-ufiɣ abrid yeḍbeɛ. S tiɛuggent n tektiwin-iw. I d tiɛuggent n tektiwin-iw i d-iceɛlen tafat. Medden qqaren-as yesleb, meqqar qqaren-as d aderwic, medden qqaren-as yebbehba, yesserwat, netta wen-yeqqar s tiɛuggent n tektiwin-iw i d-iceɛlen tafat. Mbeɛd tura, ihder-d f yiman-is, ad ihder f lweqt ideg yettidir. Yenna-k, maca, abrid i d-uɣen wucuḍ, yettwali acu i iḍerrun, s wen-d-nniɣ, yenna-yi-d tagrawla n tɣeṭṭen, mačči am tegrawla n wulli, ur yelli wi iɣelṭen am win ismaren aderɣli. Ma imuqel deg wayen i s-d-izzin, yenna-k, maca, abrid i d-uɣen wucuḍ, qwan deg-s wuguren, teqwa la tentation. Yal lqedma ttwanefḍeɣ. Abrid i d-uɣen wucuḍ, yal lqedma ttwanefḍeɣ. Ɣef yidisan-iw d aluḍ, ma nnefleɣ, ad belɛeɣ deg inififen. Seg wakken qwan wussan n terɣla, glan s wussan ẓiden. C'est un constat. Seg wakken qwan wussan n terɣla, glan s wussan ẓiden, yezga-d gar wur, iggursel usefru. Yeggursel usefru. Wala ma yeggursel, ḥaǧa ma teggursel, iwala, teẓram Jeddi Ɛmer ma yettḥessis i yimedyazen, yettwali belli llan wid d-iqqaren, llan wid ur neqqar ara, c'est la décadence. Ma tettuɣal tmetti ɣer deffir, yenna-ak, glan s wussan ẓiden, yezga-d iggursel usefru. Gar wurɣu d wegris. Gar wurɣu d wegris, ma tafeḍ lḥaǧa gar wayen semmḍen yakk d, s acu i yettgursel, ma aɣrum yettgursul, yuɣal d agersal, ur yeqqur, ur ileqqaq. Sufella leqqaq, daxel iqqur. Twalam kra n tugniwin? Twalam ma d-nini tamedyazt tatrart, ma d-neddem asefru-agi nezmer ad d-nawi deg-s alma d azekka ṣṣbeḥ. Ɣas akka kan s tewzel kan i ɛerḍeɣ ad d-iniɣ d acu d-yenna Jeddi Ɛmer. Taqremt tezdayt, amek i s-qqaren, tagezdayt n qrenfel, nnesma-s isumm-itt waṭṭan. Ad d-ihedder f lehlak n tmetti, ad d-ihedder f wayen i yuɣen timetti-nneɣ. Taqremt tegzayt n qrenfel, nnesma-s isumm-itt waṭṭan. Am win iduzen ur yettru, am win iduzen ur yettru. Ma tura daɣen, smeḥt-iyi, ma tura daɣen, yemsa llazuq deg feẓẓi umeslay, yemsa llazuq deg feẓẓi umeslay. Lɛibad ur ssinen ara acu ara d-inin, ur heddren ara weḥd-nsen, ulamma qqaren-ak Leqbayel, iles ur deg-s iɣes, akken i d aɣ-ihwa ad t-nelles. Jeddi Ɛmer yenna-yak, ma tura yemsa llazuq deg feẓẓi umeslay, Mi giɣ akka, d ṣṣaba n yimlelliyen. Mi giɣ akka, d ṣṣaba n yimlelliyen. Ur ẓriɣ amek i k-isemma imlelliyen. Ur ẓriɣ ara, d ṣṣaba n yimlelliyen, c'est les temps des Les indécis. Yekkat yettemlelli, indécis. Les frivoles, d ṣṣaba, yuɣal c'est les frivoles. Yuɣal c'est les frivoles i yeṭṭfen la société, tagi d tamuɣli-s deg wayen yeɛnan irkelli la société. Maca, deg yidis nniḍen, yeḍḥa-d xnunsen iweryan. Deg yidis nniḍen, yeḍḥa-d xnunsen iweryan, yessefk ad haǧen imerkaḍ. Ur ẓriɣ ara ay atmaten, ma tettban-d ccbaḥa umeslay, ma tettban-d ccbaḥa n tikti n Jeddi Ɛmer, bac ad twalim anwa i d Jeddi Ɛmer. Mačči kan ala aqerru-s i icaben. Twalam kra n la grandeur? Yesɛa kra imeslayen nniḍen daɣen-nni, yiwwas, malheureusement, ur heggaɣ ara iman-iw, tusa-d kan akka ɛla ɣila, aṭas isefra-s i sɛiɣ, ad ten-id-nadiɣ. Yenna-yak, muqel, yenna-yak, tasa tesself i waccaren, accaren skakkaḍen allaɣ, allaɣ yeẓmi-d tamussni. Accaren ixebcen, tasa ḥninet. Nekkni, axaṭer nekkni s Leqbayel mačči d ul, ulamma ul, seg-s akk i d-nekka. Ul, ma d-tiniḍ ul, tawellist, tullas, tulawin, yella wayen icudd, icudd. Mais le sentiment n Leqbayel icudden aṭas ur tasa. Tasa. Yemma k-tina mmi tasa, ur k-teqqar ara mmi ul. Tasa, c'est le symbole de la tendresse, c'est le symbole n leḥnana. Tasa, d aslufu i teslufuy. Il est judicieux de remarquer que l'humanité s teqbaylit, c'est talsa. Talsa. D ul akked tasa. D ul akked tasa. Tasa tesself i waccaren. Accaren ixebcen, tasa tesself-asen, axaṭer ur yezmir yiwen ad yettu udem-is. On chasse le naturel, il revient au galop. Tasa tesself i waccaren. Mi d tasa i iselfen i waccaren, lukan mačči d tasa i d asen-iselfen, d axbac ay xebcen. Mi d tasa i d asen-iselfen, skakḍen allaɣ. Allaɣ yeẓmi-d tamusni. Twalam la finalité ccɣel n tinna n Paulo Coelho, ccɣel n l'alchimiste. Ccɣel n l'alchimiste, neɣ ccɣel n tmacahut n Lewnis Ayt Mengellat. Ad naf kul ḥaǧa deg isefra n Jeddi Ɛmer, c'est un grand. C'est un grand monsieur. Ouais. Tiɣmert n tmedyazt taqbaylit. Am dagi, am dagi, par exemple, a Murad, nenna-d belli, Smeḥ-iyi kan ad kemmleɣ. Ruḥ. Ur d-tkessem ara maca da. Ma d-nuɣal ay atmaten s asefru. Asefru ay atmaten yesɛa sin inumak. Ma d-nehḍer f unamek, amek i d-qqaren lmefhum lluɣawi i usefru. D acu-t? D acu i d-qqar umeslay asefru? Zik qqaren-ak yefra, tefra, ssefruyen-is timsal. Meɛna, anamek wis sin, d acu i mi qqaren medden asefru? D imesli iɛedlen, d tikti yedduklen, d tira icebḥen, tamuɣli lqayen. Meɛna asefru, d acu i yebna usefru? D acu i yebnan asefru? Aṭas i s-yennan d imeslayen i yebnan asefru. Asefru yebna tunṭiqin. Acimi qqaren tunṭiqin? Les syllabes. Neɣ akka a Ǧamal? Tunṭiqin. Mačči kan d awal. Yugar awal. Asefru yettcebbiḥ awal. D asefru i yettcebbiḥen awal, mačči d awal i yettcebbiḥen asefru. Ad d-fkeɣ amedya bac ad tissinem d acu i d tunṭiqin. Wissen d acu i d ddunit. Muqel, wissen d acu i d ddunit. Rebɛa. Mi ma tenbḍu tunṭiqin. Wi, ssen, d, cu, i, d, du, nit. Tmanya tunṭiqin. Tigi, afyir bennunt-tt tunṭiqin. Tunṭiqin ad bnunt afyir. Afyir ibennu taseddart, tiseddarin bennunt asefru. Akka. Mbeɛd wagi qqaren-as aɣanib, le style. Umbeɛd d acu i yessemgaraden asefru ɣef la prose neɣ ɣef tullist neɣ ɣef wayen nniḍen? Tameɣrut d lqafya. Lqafya daɣen d acu-tt? Mačči d leḥruf, mačči d isekkilen ineggura deg usefru. Tunṭiqin i d-yettak yal taggara n ufyir. Le son. C'est le son. Tunṭiqt. Mačči, par exemple, asefru ikeffu s R, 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 yezmer yiwen ad yini R, yiwen Ir, yiwen, mais c'est pas la dernière lettre, c'est la dernière sonorité n usefru. D acu i yesseqdac usefru? Bexlaf imeslayen. Yella wanda i nezmer, une technique moderne di la poésie, ma ad iniɣ la poésie moderne, la poésie taqbaylit tekcem di la modernité depuis les années 40. Ma ddmeɣ asefru n Sliman Ɛazem, le jeu de mots par exemple, deg usefru n Sliman Ɛazem. Amek akken? Nniɣ-as ruḥ yebɣa ad yeqqim, nniɣ-as qqim yebɣa ad iruḥ, ur iruḥ, ur yeqqim, ur yeqqim, ur iruḥ, lǧerḥ-is yezga d aqdim, mazal yeṭṭef kan ṛṛuḥ. Sliman Ɛazem dagi, il a opté pour un jeu de mots. Dagi yettlaɛeb s umeslay. Llan wigad yettlaɛben s tiktiwin, llan wigad yettlaɛben s tugniwin. Axaṭer d acu? Amedyaz, d acu i mi qqaren amedyaz? D acu i yesɛa? Yesɛa tlata les rôles, trois rôles. Ilaq amedyaz ad k-yeǧǧ ad tesleḍ, ad k-yeǧǧ ad tḥulfuḍ, u ad k-yeǧǧ ad twaliḍ. D acu i ma tesleḍ? Ad tesleḍ i uẓawan, i la musique. D acu ara tḥusseḍ? Ad tḥusseḍ iḥussan n umdan, n umedyaz-nni, daxel usefru. D acu ara twaliḍ? Ad twaliḍ tugniwin, les images, c'est un voyage i yesɛan trois dimensions. Ad sleɣ, ad ḥusseɣ, ad waliɣ. Xaṭer ur d-yewwi ara kan ad aruɣ kan asefru, ma yella win i s-d-islan ur isuḥus ara s tlata isafaren-agi, ahat ur yettaweḍ ara umedyaz-nni i t-id-yennan ala merɣub-is. Zik, di tmetti n zik, d acu i yella umedyaz? Amedyaz yella d win yeddren, d win yeddren tallit-nni-ines, yettṣewwir-d acu i yettwali. Ahat tella la poésie engagée si zik. Zik, Leqbayel ferqen c'est des tribus, chaque tribu tesɛa amedyaz-ines. Chaque tribu, amedyaz-nni ttaraḍ ad yessaki, ttaraḍ ad glorifier, ttaraḍ daɣen ad ssemsawin, ad frun timsal s usefru. Yella yiwen s usefru-ines, il raconte sa détresse. Ur d-fkiɣ imedyaten, yella yiwen daɣen ad iwali akkagi, yiwen ad iwali un phénomène, ad t-id-yini. Am win i s-yennan, ẓriɣ ma tessnem usefru-nni daɣen d aqdim, tadyant xedmen At Qerruc. Yak ɣelben lewḥuc, wwin-d izem ɣer Micli. S ssnesl-is cudden axenfuc i yizem ameḥruc, yerna wwin-t-id deg yesni. Yeḥzen lmir n lewḥuc, lhiba-s tquc i txeddem leqder n Rebbi. Asmi d-wwin, dagi yerra l'événement-agi éternel. Yiwwas wwin-d d ṣṣeḥ, wwin-d izem ɣer Micli, wwin-t-id akka, imagine, muqel l'image-agi tura. Hatan yiwen, wagi, c'est un témoin d'une époque. Yella yiwen umedyaz daɣen. Amedyaz-agi yella d ameksa, axaṭer zik imeksawen ssnen, c'est un personnage maudit di la Kabylie. Qqaren-as d uqbiḥen, d ufḍiḥen. Ameksa-agi iḥemmel yiwet n teqcict di taddart, iḥemmel-itt, umbeɛd mi ad d-tas, ad texdem akka i ucebbub-is, netta ad iruḥ ad ikes tqeḍɛet n lmal, iḥqer iman-is. Yella yiwen n weẓru dinna, qqaren-as Islin yedder. Dɣa meskin ameksa-agi, ma iruḥ, ulac umi iḥekku. Ulac umi iḥekku. Ad yaweḍ Islin yedder-agi yezga deg Ugni Furu. Ad yaweḍ ad s-yini: "A lxir ay Islin yedder. Tameksawt i d-nukan nneks. Leḥcic seddaw-ak yedder, ɣas akken lebda yemmeks. Ur kkat deg imeksawen, kra seg uḥdiqen llan. Ma nnan-d lɛib i yilsawen, d kečč kan i d asen-islan. La leḥḥuɣ aglim yeslax, mi ɛyiɣ ad d-iniɣ uk. Ul ur yerɣib tkellax. Kečč fell-i ur thuzzeḍ aqerru-k." Yugi ad s-d-yers wawal uẓru-nni. "Amzur di taddart yeclex, ul-iw ɣas nzer s aẓru-k." Ad twalim ccbaḥa. Tamedyazt ɣas taqburt. Ad rnuɣ ɣer tmuɣli n Ǧamal deg wannect-agi. Ɣas taqburt, mais tesɛa ccbaḥa-s. Yal approche, yal approche thématique. Llan isufar, llan tugniwin, llan umeslay. Yenna-yas daɣ yiwen, yiwen-agi, iruḥ yewwi-d aqabac, yetthudd axxam-is. Yetthudd axxam-is, dɣa lɣaci akk ttazzalen di taddart, qqaren: "Yesleb, yesleb, yesleb", ruḥen ad t-qeṭben. Mi d-tewweḍ, uli-yasen-d ɣef uẓru, yenna-yas, nnan-as: "Muḥend Ɛli yesleb." Ikker s ahuddu deg uzal. Netta yebna, ihudd axxam-is di taddart, iruḥ yebna di lexla. Nnan-as: "Muḥend Ɛli yesleb", ikker s ahuddu deg uzal. Lexbar yeffeɣ di taddart, lɣaci la d-yettazzal. Nekk, lebni-inu di tmazirt, ɣef Rebbi ɛemdeɣ lettkal. Yiwwas lehna i uqerru, iɛḍem aseggas n ccwal. Ini-as ad idireɣ, ad idireɣ di talwit. Tecbeḥ tamedyazt n Leqbayel, ad twalim zik kifaac i d-tettawi. Ulac tilivizyu, ulac aportable, ulac Facebook. Les gens ssexdamen asefru d allal akken ad mwaṣalen. U nernu daɣen yiwet temɛayt daɣen nniḍen, teḍra-d di Lqalus, ur ẓriɣ ma llan dagi taddart n Lqalus, asmi i s-temmut i ṭṭamen tfunast, yezla-tt, temmut-as, yezla-tt. Ɛarus, Ɛarus. Ɛarus, Ɛarus, mačči Lqalus, Ɛarus, deg At Yiraten. Deg At Yiraten, normalement, truḥ taddart, mazal-itt. Ala, Ɛarus mazal-itt. Ɛarus mazal-itt, tayeḍ-nni i iruḥ, tin i iruḥ ṣṣeḥ, Lqalus i iruḥ. Zlan tafunast, temmut-as tfunast n lǧifa, ṭṭamen. Mazal nxeddem-itt ar tura, lḥemegga. Lḥemegga, qqaren-ak isem n uzger d ameɛluf, ad t-id-ig Rebbi d lḥemegga, d lḥemegga. Temmut tfunast, yebɣa ad tt-izlu i wat taddart. Umbeɛd ferqen-tt akk d tixxamin akken qqaren. Umbeɛd ad tawiḍ, ma ur tewwiḍ ara ad k-xeṭṭin, xaṭer tafunast n ṭṭamen, ad tt-ixelleṣ si lxezna n taddart. Yiwen d amedyaz, amedyaz, ad twalim le rôle i yesɛa zik umedyaz di tmetti. Iɛedda-d, wwin-d akk iḍellaɛen ad d-awin tinna, netta yewweḍ ar dinna, yewwi udfel d aqesḥan. Yewweḍ ɣer tlemmast n taddart, nnan-as: "Amek akka kečč ur d-tewwiḍ ara aḍellaɛ?" Yuli-d f uẓru. Twalim ccbaḥa umeslay n teqbaylit, ccbaḥa n tmedyazt n teqbaylit. Yuli-d f uẓru, d acu i sen-yenna? Ini-as: "Yewwet-d wedfel d aqesḥan, yessa-tt-id almi d Ɛarus. Yeɣleḍ-d imguden ur yuklal, yegla-d ula s lkermus. Taddart-agi d at sbul, accen i medden amurḍus, medden wwin-t-id deg uḍellaɛ, nekk ad t-rreɣ deg uḍerbus." Si temsirin tiqdimin, tigi d tiqdimin. Ad d-nuɣal ciṭaḥ tura ar tallit-agi anda teǧǧuǧǧeg tmedyazt. Zgelli, yenna-yi-d le défi Ǧamal i imeslayen. Ad d-ddmeɣ Meɛṭub Lwennas, Allah yerḥmu u yewseɛ ɛlih. Ad ddmeɣ isefra n Meɛṭub, ma ad asen-tesleḍ di taɣect, kum ad ten-id-teɣreḍ. Ḥesset-d. D'ailleurs, c'est quelqu'un, ma d-tiniḍ ameslay, n umeslay-nni ad d-tiniḍ ruḥ sexdem-it di taɣect. Wellah ma cfiɣ tellement mačči d yiwet. Qqareɣ-d ṭixer kan imir-agi. Muqel ma d ak-yini Meɛṭub, muqel, yeddegdeg yuɣal d rrmim. Ha? Wa yessexdem. C'est intraduisible d'abord. Intraduisible, ur ẓriɣ amek i t-yessexdem, yeddegdeg yuɣal d rrmim. Muqel kra s leçon ad yefka kra. Ma ad yehder ak-yini, teẓram zik, la métaphore, l'enchaînement de métaphores, l'enchaînement d'images poétiques di l'œuvre n Meɛṭub Lwennas, ḥaca ma tmiditiḍ, ma tanaliziḍ, ma tesleḍ i usefru akken ilaq, ma tekkseḍ cwiṭ aẓawan, ad tuɣaleḍ ad tesleḍ i usefru, ad tfaqeḍ s ccbaḥa n tugniwin n Meɛṭub. Dagi, Teryel, nekni ɣur-neɣ Teryel, yenna-yas teǧǧiḍ-iyi-d iɣed am Teryel. Ayen i s-yenna Teryel? C'est pas, ur t-id-iddim ara kan iplasi Teryel-agi akka. Axaṭer Teryel zik ma temmet, ur d-tettqim ara la carcasse-ines, tuɣal d iɣed, iɣed-nni ad t-yeddem waḍu, truḥ sans trace. Dagi, muqel kan kra la métaphore. Yenna-yas truḥeḍ, teǧǧiḍ-iyi-d iɣed am Teryel, yeqqen-iyi lweɛd snasel, zedɣeɣ deg umenni yezdeɣ. Ɣef tidet n tewser nerwel, la réalité de la vieillesse. Yeksa-yaɣ lebɣi nezdel, seddaw tannumi. Ayen akk nḥemmel, yuker aḍar yerwel, iqucc-aɣ temẓi, d lḥif i nenawel, tarzeft i leɛqel, nuɣ-d tislem. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ad d-rnuɣ daɣen kra imeslayen anda i s-yenna, ha? Nedmeɣ yakk i d-yessusmeɣ. Ad d-nernu anda s-ihedder daɣenni, amek as-ihedder, yenna-yas ɣer tesraft terriḍ-iyi. Ma terriḍ yiwen ur tesraft, ad s-txedmeḍ lbac aberkan. Akken tafat ur tettaweḍ ara, mi urɣu ad irɣu. Yenna-yas ɣer tesraft tenneḍ-iyi s ssnesla mi di, ɣer tesraft terriḍ-iyi s ssnesla mi di tennḍeḍ. Tekkseḍ iṭij i tmuɣli, times-is kan i d-tessawḍeḍ. Qedḥeɣ, adif-iw yefsi, goutte par goutte i t-id-tjebdeḍ, yeggra-d yiɣes d aḥerfi, kemmel-as d azewwaq akken ad terbiḥeḍ. Tura twalim ccbaḥa, comment qu'il a évolué, tamedyazt taqbaylit, akken i d-nenna zgelli daɣenni, ameslay ḥedd ur t-ineqq, muhemma lɛebd yettmettat, ameslay ma d-yeṭṭerḍeq, lǧid i t-yehwan yufa-t, waqila xir lmenṭaq i t-id-qbel ur k-ifat. Llan daɣen kra n terbaɛt imedyazen, am Si Muḥ. Si Muḥ d yiwen daɣen i d-yewwin lḥaǧa tatrart a Ǧamal, ur tt-id-wwin ara wiyaḍ. Ah oui. Ad d-bduɣ seg wakken, ad d-bduɣ seg wakken, seg wanga, bac akken ad nefhem mliḥ asefru, ad d-bduɣ, muqel, ixtar-d trois personnages, mačči d les fables, mačči d les fables. Xaṭer amedyaz, yenna-ak Molière, pour ne pas mourir de vérité, l'homme a créé l'art. Bac ur nettmettat ara si tidet, amdan ixleq-d taẓuri. Kif di tmedyazt, tzemreḍ ad teskiddbeḍ, tzemreḍ ad d-imaginiḍ akken i yenna Ǧebran, celui qui ne dépense pas ses jours sur le théâtre de l'imagination restera éternellement l'esclave des jours. Amek i d, yenna-yak, win s-yennan yexla lexla. Din i nnefqadent wallen, i yexlan ala netta, ɣas ḥseb-it d ungufayen. Si Muḥ, Si Muḥ. Mbeɛd amek i d-yebda asefru? Ha-t-an Si Muḥ ileḥḥu iruḥ ɣer lexla. Di lexla qqimeɣ ɣef teblaḍt. Ziɣ yella wi yi-d-iɛussen. Nekk yellan kesseɣ taɣaṭ, la tt-id-yettgabar wuccen. Uccen-nni d-iɛussen, yiwen uṣeggad iɛuss-it, ixemmem nekk s-iqerben, ad i-d-iḥaz ma yut-it. Aṣeggad yeffer yexmet. S tmekḥelt d uccen i yegguber. Amek ay iḥaz mi ara yewwet, mebla ma yesruḥ aɛebber? Uccen d lḥeqq-is yeɛreḍ, taɣaṭ-iw ad itt-yawi. Aɛbar akken ad iṣegged, ma yeffeɣ, lazem ad d-yawi. Aṣeggad iɛuss uccen, uccen d igubren taɣaṭ, ur yemmut, amek akken? Ur yemmut ula d yiwen, ffɣen di sin salamat, ur yewwiḍ lajel n wuccen, ur yewwiḍ lajel n taɣaṭ. D acu i d-yenna da? D acu i d-yenna? Yecbeḥ. Mbeɛd akken i k-yehwa, tura ameslay ma d-yeṭṭerḍeq. Wagi mi qqaren ameslay ma d-yeṭṭerḍeq, lǧil i t-yebɣan yufa-t. C'est un moule. Wagi s-ifhem akka, wagi s-ifhem akka. D'ailleurs, ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ, isefru mačči d imeṭṭi kan, mačči d taḍsa kan, mačči d tamuɣli kan. Kul yiwen amek i yessefru, kul yiwen amek i yettwali, i yettaraḍ ad d-yawi, ad d-issufeɣ times-nni i yettilin daxel-is. Smeḥt-iyi ahat ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad s-rreɣ awal i gma-tneɣ Ǧamal.